Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile alem ókkol, alemor namor mazé zin asó, onora bák ói giyó giya. Onora bák ói giyó giya. Kessú beimanor sáñt dór, kessú dinor sáñt dór, Allah Rosulor sáñt dór. Toi beimanor sáñt zodi híine sók áçaiso, 8 bosór foijjonto tuáñra kamiyab mazé giyó né? Kamiyab zai no faro. Ekkán to ekkán, ekkán to ekkán nise zor goi de, tolat fori zor goi de. Hono mumkin zodda asé né? Kiya Allah, Allah Rosule hoiyé de, hiyar age zai no fariba. Honodin zai no fariba. Zin aziya 75 bosór foijjonto zulum háiyero, zine nizor decólla hókolla tíyaiyé, hín hon manúic tíyaiyé de, zin Allah, Allah Rosulor sine manúic hín tíyaiyé de. Alem ókkol, mastor ókkol, awam ókkol. Onora hono din Arakan Rohingya Salvation Army mazé zetará sáñt der, ítarar loi honodin no fariba, kiyólla Allah tarár sáñte. Tuáñra gumrahi sáñt dódde ítara foisa loiyóre ekka ekka gorí faror, mogor tuáñra honó ekka dama kamiyab hoddá asó né? Kamiyab honodin no óiba. Toi yíayo no óiba, no óiyo, muúntu no óiba. Yián de asé 24 gónta tuáñrattún demakor mazé ana foribo. Hók honnán batel honnán yián saá foribo. Dú hadi diyóre zinore koumore aziya 75 bosór foijjonto gumra goijjó, hín dú ha no háribo. Dú ha dóriyóre hín ham gorédde. Tuáñra ki goríba, ki no goríba, hín Rohingya koume beggún zane. Hodún bari gorí saila, bazi gorí saila. Arakan Rohingya Salvation Army re ki no goró, modot no goró, folana no goró, dosana no goró, hoto dhoilla gorí saila. Mari saila, haçi saila, kessú gorí saila. Kessú gorí faijjó né? Nizor hálake nize zai giyói. Muúntu zaiyóre yó. Aññí hoóidde, muúntu zaiyóre yó tuáñra honodin kamiyab ói no fariba. Kiyólla? Tuáñrar hín torika loi no. Betorika ebadot no, moncayi ebadot no. Híyan Allah kobul zodi no goródde óile, tuñí híyan ma kamiyab honodin ói no fariba. Etolla mor báiyain ókkol, onora buzódde, añára endilla endilla goillé en gorí farim, en gorí mon kela hoódde no, mon kela no. Ziíne Rohingya ókkolor ham gorér, kitab adde hádis loiyóre, Kuran adde hádis loiyóre gorédde. Híyar baáre nái. Arakan Rohingya Salvation Army ye aijjó zulum goijjé de asé né, honó ekkán zulum no goré. Ekkán hosúri ki asé tarár? Kuran adde hádis mutabek tará insáf no goré. Insáf zodi goittó, tóile tuáñrar nozoror mazé aitó de hondilla, ítara zulum gorér híyan aitó. Híyan ekkán Allar naformani óiye fani. Tuáñrar Kuran adde hádis mozin, tuáñrar adol, tuáñrar uore ze kayem goittó, toi borabor óito de, Allar hukum mutabek óito de. Tóile tuáñra buzít faittá. Te adol zedin kayem goríbo, hédin hoibá de hín zulum or hoibá, zulum adde adolore sinó né tuáñra? Zulum adde adolore sinta. Onora koum, añára koum gumra no óitam. Gulami adde azadi sinta. Añára edún bazi no goittam. Toi iín onora Rohingyar mukhalef goron, Rohingyar hókumotor mukhalef goron. Har sáñt lodde, kaferor sáñt lodde no. Tuáñra musolmanor bútore no, kaferor bútore. Etolla mor báiyain ókkol, ziíne lidaror nam dor, elomdaror nam dor, onora zodi Kuran ar hádis mutabek ziín ham gorér, híin Rohingya ziín Arkan Rohingya Salvation Army boinné, héçe aksoriyot alem ókkol. Beggúne buzíyore gorédde ham. Tóile aleme cída gorí roiyé de na. Tuáñra aijjó adil kaim no gorédde na. Adil zedin kaim goró, edin ezzone bordac gorí no faribá. Sóori no faribá. Basí fela foribó. Asé na basé basí fela foribó. Tóile dinor uore solite asán óibo de. E hosara, hosara iín táni fare. Duniyai YouTube mazé dahá de dikko na. Mukkór mazé fukkudún berai di, híine haçere haçte, haçte, haçte 2, 4, 5 motto, 10 motto haçiyore fúla diye, buçur gori noiya ciyara saf gori nindi. Ín duniyai dahá de. Hosara manúic, bura manúic hótom gori felon hoó de. Mogor Rohingya beci raham gorédde kiyólla? Ziín din olamar báiyain ókkol asé, dinor ham gorédde tolla. Raham gorédde onorare kiyólla, jahel koum, no buzé, buzé no sók, héng hoiyóre raham gorédde. Etolla, iín onora aijjó buzí no faror, buzíbolla kucíc goró. Decór malek ón, bafor dina miras noó, beci mehénnot asé, beggúnottú laga foribó, gura bura beggúnottú lama foribó. Iman loiyóre ende no, foisá loi no. Foisá loi lamot din hodún haça háiye, mara háiye. Mogor átor ma hodún giyé goi. Hé? Mogor beccó de hodún giyé goi. Etolla mor báiyain, imanor sáñte kolma foriyóre, Rohingya jomaat maguliyóre, zodi ham goródde óile izzot faiba, dece faiba, decor ma hókumot gorí faribá, beggún gorí faribá. E torika ibá mara aiyó. Híyar baáre ódde óile, híyan duniyai kobul no goríbo, Allaye kobul no goríbo. Allah zodi kobul no goródde óile, duniyai kobul no goríbo. Allaye zodi, Allah zodi razi no ódde óile, tuáñra bezzoti óiba. E bezzoti ódde no dehór, aró muntú bezzoti óiba. Onora single diya zar. Buzíyore amol goríbo buli acá gorí. Etolla onora alem ókkol, añára Rohingyar beci bála bála alem ókkol asé. Beci bála bála alem ókkol asé Rohingyar bútore. Aijja hínor duara tuáñra izzot fodde. Tuáñra hínor duara tuáñra bezzoti no gorédde. Mogor Allar nobi hoiyé de hondilla, خير الخيار خيار العلماء، شر الشرار شرار العلماء. Alemor, duniyar maze bála manúic saite mone hoile alemore so, bura manúic saite mone hoile alemore so. Inore baf doya, ibare computer do. Lofzo ibare, hadis ibare computer diyoro niyalo. Niyalaile buzi fariba ki mui basi farim, ki basi no farim. Diyoro baade tuáñra ham goro. Lidar no kolaiba, nizor hók nize ada goriba, nizor hók kengori lode, iyanor uore amol goriba, tóile muntu zaiyóre Allaye izzot dibo tuáñrare. Uhud Allah duha di diyóre, Uhud Allah bonnila de, duha di diyóre, koumor lidar bonnila de, hín honodin kamiyab ói no fariba. Iyan mani liba. Uhud ar lidar bonibolla kucíc no goriba. Zetodin rait no fo, hók no fo. Rait faiyóre zodi tuáñra Uhud ar lidar bonot dóile tuáñrar koume izzot goribo. Hédin buziba Uhud ar hodiba ki ciz diyan. Ehón bola zori zodi lidar bonito sot dóile tuáñra bezzoti óiba. Iín cúri de felo, zar hók zeddur asé heddur adai goro, hók rait faibolla kucíc goro. Hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.